jotono no phungkaham chini hasteni joto chini tiprasa bo songni lukurokno sung bele bele khena hambai maro chini tipra mo thaningai maharaja tiduljak je dol kaplaingkha borokno hambai maro phiaba chung tabo kwrung budle khawi kaplaing mani yagulo kwbangma thaio obo hai tomung sitra pati lai murong chung nukha obono tui chung joto dofani borokno khayok laijak chung obo hayengi tongnai takukte bukuk somni proti obono chini kaisa koimung phaidi chung ha dofana phiokna bagui tuma IPFT tuma tipra motha jotono ei dofana phiokna ni bagui choba khlaile tonglai thaniwo ang khoroksa IPFT ni central committee ni AGS ani mungkhe Jitendra Burma ang nijino jotono koyo tini ani sakbai thaningai je ingmani no engkha chungbai chungtei bu tong layawoi nokhuk sabai layawoi kechang khe tonglai mana tuikhe janija hamjakmani halukno chung muthangai tonani bagai jotono chaista khlailedi obo haikeno chini tipra mo thaningai tei dulnai chini khoroksa takuk Sanjay Dev Burma tei khoroksa chini sutar murani Sanjit Dev Burma bono belaike hambai chung logiman lai kothalai chung tini chini Bongsibari elakarano chung visit khlaileka obo haikeno kwbangma lukurokno ang koyo jaga chini IPFT ni leaders rok tei tipra mo than leaders rok mo haikeno tabuk bo mo hai party murok party tong hingke kothalaioi jaga amchai guriwoi tong kechang tubdani bagai samung tanglaijadi hini chung nong thani kobongma yafaro tei joto lukurokni proti chung obono koimani yafaro tini ni simi je chini hamia rokni tongmarok deralai tongmarokno chung kaham ke kothalai samung khlailei kechang khe tong kechang tubnan bagai jotono chaitok laijadi jotono janja nokhugo kaham kwrung khe tonglaidi o koimung tei o asani bisingtwino kisa norok joto lukurokno kok kecharmani obono asnung situng jotono hambai chini bwskango chini takuk Sanjay bobo kisa tabo kok sanai phungkasang jora hambai maro tini sung nukha je gothana gothi tongmani abon bagai sung oro sini AGS IPF tini sini kaka kalayo sung wansuk laikya je sara Tripura o haikeba amchoi rogo je gothana gothi tongmani omono tile wansuk laikya sung jate poristiti hamio thangewoi tiprasano seno tiprasano jidio amogo thansa tipra mo thaninga ang koina musungo joto takuktai bukuk songrok norok o video no naimani bisingtai wansugoi khano slai sung buskango bake sini thansa mo thano tebo krak khainai abono buskango sung aguise tebo samung kaham khainani bagai ang koyo abon bagai sung tinini sibino o je bulai toklai walai suglai rongno yakarei sung santipurno khlai tongnani kathalai tongnani thanchake tongnani obono no chaitok dihinane ang koyo asukno hambai।